Hallelujah. Sunglawi tukmi caan ṭha Bawipa nih a zan thumnak thluachuahnak kan pek lam kan hruai. Kan Pathian min thangṭhat in ko seh. Tuzan zong caan pek in le thazaang chuak in thawngṭha biatak ngai ding in a rami nan dihlak cungah kai lawm. Pathian tu nih thluachuahnak in pe chin hna seh law nan kir lei ah damnak luatnak Thlarau lei thazaang thar Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Zei kong dah tuzan Pathian bia kan hrawm lai timi ka van langhter hlan ah biahmaiṭhi bantuk le zahan i kan cawnmi cun tuchun kan cawnpiakmi he pehtlaihmi tawite in maw ka ka van chim ṭhan lai i atutan kan tlangtar cu nan theih cia bang ah luatnak kong deuh khi kan cawnṭimi a si. Biatak cu nan hngalh lai i zeiti? Biatak nih cun an luatter hna lai ti. Pathian bia biatak na hngalhnak thawngin le Jesuh Khrih na hngalhnak thawngin amah Pathian in luatnak an pek lai. Zeicah kan Pathian bia chungah hin khamnak kong phunkhat lawng a chimmi si lo. Tling tein pante si hi zung hnih man si lai lo. Nain a phunphun in Vawlei cung i cauk vialte lakah cun a tling bikmi cauk si lai dah. Mifim pawl nih cauk an ṭial cio ko nain tahchunhnak engineer pa nih innsak kong a ṭial si ahcun inn kong lawng kha ai ṭial. Aw silole zeitindah kan ngandamnak caah ei le din kong cauk an ṭial ahcun mah cu kong pakhat lawng a si. Aw sipuai kong a ṭialmi nih sipuai kong lawng a si. Cauk pakhat ah hin konglam phun kua hra ti bantuk a um kho lo. Nain kan Bible cu cu bantuk a si lo ai. Nu le va kong zong a chim, ram le miphun kong zong a chim, taksa ca, thlarau ca zongah thinlung ca zong a chim, Satan rianṭuan ning kong zong a chim, zeitindah rianṭuan ning sipuai maw tuah ning cang zong a chim. A mak tuk. Cauk vialte lakah hi bantuk cauk tluk in a tlingmi a um lo vawlei cungah. Zumlotu hmanh nih dakaw business an tuah tikah rum an duh ah hin an cawng. A hlei in Solomon a fim cemmi siangpahrang pa nih a ṭialmi ca le bang hi cu a cawng bak in an cawng. Business men, business women pawl nih khin rumnak ding ca bak ah khin an cawng. Pathian zumhnak ding ca si lo maw? A chungah a rak um dih cu. Cucaah hi cauk chungah Pathian bia chungah hin Satan kong zong, minung lungthin kong zong, a kan khamh ning kong zong, amah Pathian duhnak zong, Thiang Thlarau rianṭuan ning kong zong a phunphun in Bawipa nih a kan theihter a ṭial i cu biatak cu na hngalhnak thawngin na luat lai. Hallelujah! Biatak a theih lomi cu an nun ah sung vialte lakah a sung bikmi an si ko lai dah. Cumah ruangah cu biatak cu a biapi bikmi a si i kan cawn herhnak a si. Cu biatak chungah zahan cang kan cawnmi chungah hin thinlung kong tlawmpal ai tel. Mirum papi zei ruangah dah zungzal nunnak a co lo a ti ahcun an ti ahcun Jesuh nakin anih kha tangka a rak duh deuh ai. A thinlung thimkua tia te hmanh Pathian caah ai ong duh lo. Kha bantukin kannih minung atu kan chan zongah lungthin innka ai kharmi le thinlung innka ai ong duh lomi caah cun ngaihchia ngai an si lai. Thlarau thluachuah zong an sung lai, vawlei lei taksa lei thluachuah zong an sung ko lai. Sihmanhsehlaw innka ai ongmi hna caah cun tangka in cawk khawh lomi thluachuahnak an co lai. Le tuchun kan cawnmi ah cu bantuk Pathian in co seh ti a kan duhpiakmi thluachuah vialte le a hlei in khamh kan co hnu ah patling nutling si ding in a kan duhsak piak. Thlarau lei ah ṭhangcho seh, nun ṭhang seh law cun thlarau in a khahmi si hna seh ti Bawipa nih a kan duhsak piak. Puitlin nun ngeih dingah kan duh piak i ṭhan kan herh bak ko. Kham ka co cang ti men in a ngah lo. Cu kan ṭhan khawh lonak a ruang a phunphun a um. Cheukhat cu ṭhan duhnak lungthin an ngei lo zong a si men lai. Cheukhat cu ṭhang ka herh timi ṭhan ka herh timi kha aa thei lo. Cheukhat cu ṭhannak a lam an theih lo zong si kho men. Cheukhat cu ṭemṭawnnak ruang le Satan hlennak ruangah an ṭhang lo zong a si. Cucaah tuchun ah hin ṭemṭawnnak phunphun. a ummi chungin Satan nih minung a kan hrem ning kong tlawmpal kan cawng ṭi. Satan nih hin kha hmuh hlah seh tiah minung hi a duh. Hell tlak dih seh, rawk dih seh, thi dih seh, Pathian he i naih hlah seh, thluachuah sung dih seh, a sunghtu siseh tiah Satan nih a duh caah rian a phunphun a ṭuan. Cu rian a ṭuanmi lakah pakhatnak cu tuchun i kan cawnmi kong he pehtlai a si maw? Chun i ra lomi hna caah zeidah tuah kha Satan nih pakhatnak Whiteboard kan ṭial piak ko kha. Na cauk zong ri hlah. Cun nazi 24 man rau rih lo mi vawlei ṭha cu hei tlak bak ve ko ti. Yeah. Satan nih a tuahmi lakah khin Pathian zumh thiam hna seh tiah zumhnak pial dingin Satan nih a tuah. Cun Pathian bia a kham, biatak a kham, thil ṭha a doh. A doh maw sila a doh? HI ti. Okay. Thil ṭha a doh. Zeitindah a doh ti ahcun Satan kha thlarau pi kan hmai ah a do salo. Minung hmang in a do. Nangmah zong an hmang khawh ko. Khrihfabu zong ah hin pakhat le pakhat lungthin ruahning i khah lo ding in Satan nih a tuah. Kan lungrual lo deuhdeuh ah Satan ai lawm, Bawipa ngaihchia. Zeicah kan lungrual lo ahcun kan tha a der. Kan lung a rual kan ṭangṭi ahcun kan ṭhawng chinchin. Mah ruangah hin Laimi hi Baptist oi te ko seh, holh zong ai khat, zumhnak zong ai khat ko buai a ṭhen khawh ning khuaruahhar ai. Pu a cheu kan ti lai maw? Satan rianṭuannak ai tel ve mi si. Cun biatak a kham i biatak thei hlah seh tiah a ti i cheukhat cu biatak an theih zong ah hin fian lo ding in a tuah rih hoi. Crusade ah an rak ra, minung zakhat hrawng ko seh. An zakhat ning in khamhnak an co lo. An zakhat ning in an nun ai thleng lo. Cheukhat an i thleng, cheukhat khamhnak an co, cheukhat cu an rat ning tein an kir ṭhan. Cucu Pathian leikap ruangah a si lo. Satan rianṭuannak le amah lungput ruangah khin a si. Cheukhat cu Pathian bia an theih an fiang ko nain ngaihchia simi cu an thinlung i Pathian bia kha a lak ṭhan. Lam i a tlami thlaici cu van in a ei a ti bantukin thawngṭha biatak an theih nain Satan nih a rat hnawh hna i an lung chung i Pathian bia kha a lak ṭhan, a chuahpiak ṭhan caah an chungah Pathian bia a um lo i zumhnak ngei lo in khamhnak co lomi pawl an si a ti. Mah ruangah thawngṭha na ngaimi hi Satan nih hin a ṭih lo. Nain Pathian bia biatak na lung chungah thlaici a tlak lai i na ṭinpi lai i na cinken lai na phang tuk. Tuzing ah kan, kan rel dih cang i Pathian bia cu zei ci dah a si? Thlaici cu aho bia dah a si? Pathian bia. Cu thlaici cu na lung chungah a tlak cang i a caam cang ahcun ani nikhat ah khio hrimhrim te ko lai. A kung chuang ahcun thei a tlai ter hrimhrim ko lai. Mah ruangah Paul in chim cu kei nih thlaici ka tuh Apollo nih ti a tuah i a ṭhantertu cu hodah a si? Pathian a ti. Cucaah Pathian bia thlaici kan tuh a herh. Cun Satan in a kan hrennak a hmangmi cu zawtnak zong in Satan nih hin a mi an hrem tawn. Jesuh nih vawleicung tlawnglen lio i a damtermi vialte kha Satan ṭhawnnak tang i ummi lawngte a si timi lamkaltu ngan pahra le 38 ah kan rel ṭi cang tuchun ah. Cun kum 18 chung Satan nih a hren ruang i a dam lomi nu kha Jesuh nih Sabbath ni ah damnak a pek. Satan nih kum 18 chung a hrenmi Abraham fanu Pathian fanu zong Sabbath ni a si zongah damter awk phoihpiak awk si lo maw a ti. Mah caah cu nu cu kum 18 chung biakinn a kal peng ko nain luatnak a hmu lo. Biakinn ah luatnak a um lo, Pathian sin lawnglawng ah luatnak a um. Bu nih a kan damter lo, Jesuh nih a kan damter. Cucaah kan ṭanh, kan buaipi, kan bochan dingmi cu Jesuh Khrih a si. Cheukhat cu an palh sual i Jesuh nakin bu an buaipi. Jesuh nakin biak.